5 aña, 2010 pa 2015, nan a hasi un evaluashon, un evaluashon di e status, pasobra e tabata temporal. Anto e evaluashon di un rapòrt Spies ku a traha, Spies ku un grupo eksperto òf eksperto di otronan a traha un rapòrt ku a sali masha malu mes, ku a mustra ku tur kos ta Boneiru no ta klòp. E rapòrt ei nan ta papia dje pasobra nan a skonde nan. Pero banda esei e pueblo boneriano, si, nos a lucha pa e referèndum, e referèndum a splika dje, pueblo boneriano a evalu'é su mes tambe. E evaluashon di pueblo boneriano tabata e referèndum, anto ku nos a fòrsa, nos a lucha p'e, nan a vota nò. Ke mende e nò di Boneiru ei nifiká ku nan no a respet'é ku e pueblo di Boneiru no ke kogi. No por Anto hasi un esei. kambio? No por hasi un kambio? No, anto esei a pasa, dor ku nan no respet'é, anto nan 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 kier a hink'é tòg. Kiko nan a hasi? Nan a usa nos mes polítikonan kontra di nos bos. Pueblo di Boneiru a bisa nos ta vota nò, nan a usa, magina bo, mi ta menshoná nòmber di polítikonan ku hopi hende mira parse ku ta na nos banda, awe no ta na nos banda. E partido ku ta yama MPB, ku Sina Shu, ku e mesun Daisy Coffie ku ta ku ta awe ta den notisia ku M 21 a papia over di Bonaire su pueblo ku kiko, si e mesun Cyril Vrolijk ku tambe a huntu kuné a tuma gobièrnu lastu ku ta den gobièrnu huntu kuné. I mas aun Clark Abraham, esun ku yende lo a bisa tardi den a spanta, si Clark Abraham ku tabata ku demokrat a traishoná no su partido so, el a traishoná henter un pueblo di Boneiru, pasobra e pueblo di Boneiru ku a vota no, el a kibra ku su partido demokrat, si el a sali for den demokrat, forma gobièrnu ku MPB, ku Shinashu, ku Coffee, Daisy Coffee, ku e mesun pueblo aki i bisa Hulanda dal bai, ok, ankra nos. Esei tabata e parti kaminda definitivamente na Hulanda a bisa si, boso mesun gobièrnu a bisa nos hasié. Si nan a bisa bo, pasobra e mesun politiko traisioneronan aki, Clark Abraham, Daisy Coffie, Seif Vrolijk, Elvis Nashok ku e grupo ei su tras, kontra den voto di Boneiru di pueblo 66% no, kontra tur nos derechonan internashonal i humano, a ankra nos, a ankra nos den, no ankra nos den Konstitushon Hulandes, anto esei nifiká eternamente nan hinka nos den e Konstitushon. Ta p'esei nos mester a sali for Boneiru bai internashonalmente kaminda nos derechonan di komo hende, no komo politikonan boneiano. Kaminda Hulanda tambe tin, Hulanda tambe tin tratadonan ku el a firma riba e tereno. Wak kon nos por nos por hasi algo ku e situashon di bek, pero nan a hinka nos kontra pueblo su voto den Hulanda. Awor Nashonnan Uní no por hasi nada? Sí, Nashonnan Uní por hasi nada, p'esei nos ta luchando pa bai riba Por e hasi lista algo of territorio. no? Sí, nan por hasi algo. P'esei nos ta akinan na Nashonnan Uní luchando pa ofisialmente nos bai riba e lista teritorionan sin propio gobernashon ante ora e Nashonnan Uní por yuda nos. Promé ku esei nos ta un asunto interno di Hulanda, nan no tin mag di mishi ku nos, pero si nan nos ta riba e lista e bira kaminda nan por yuda e boneriano bèk, e isla bèk, sin Hulanda tin ku bisa keda afó. E bira algu kaminda ofisialmente e relashon bira ku Nashonnan Uní. Ofisialmente parti di e relashon huntu ku Hulanda e status no ta bai kambia mesora òf ta kambia, pero loke ta kambia ta e derechonan di boneriano i lokual Hulanda a hasiendo aki e no por sigui hasié mas pasobra e tin bai kumpli ku artíkulo 103 di Nashonnan Uní ku ta e boneriano su interesnan ta na promé lugá, lokual ku su kultura, su identidat, su idioma, su historia, su norma i balornan. Su edukashon, tur kos ta mester pone na prome lugar. Den momento ki no ta e kaso, den momento ki tur kos a kambia pa e hulandes yega Boneiru, kita edukashon for e boneiano, kita tereno for e boneiano, kita bienestar for e boneiano, kita trabou for e boneiano, kita tur kos. Anto nan ta kabando ku nos, e boneiano mes ta kabando. Aki poko dia si nos nada no sosode, esena internashonal, wak kon no por skapa e boneianonan ka sobra. Si nan nos logra, boneiano lo kaba na Boneiru. Anto tur esunnan ka bai di otro isla bai Boneiru, bisa Boneiru ta bunita, Boneiru ta bon, lo sigui bis'é pasobra nan a duna nan e eseinan ta einan pa bisa ku Boneiru ta bon. Pero nan por bisa lokual ku nan piano wetari pasobra eseinan no tin mas ki bisa. Anto esunnan ku por bis'é nan haña represaya. Anto esunnan ku riska bis'é nan pone represaya anto nan ta disparsé. Anto esei ta nos realidat. Lucha ta sakrifisio. Ami a sobre ta tin tres atento di asesinato kontra mi bida. Mi a wòrdu arestá. Nos a kòrda riba un di Boneiru. Abuso di poder, tur e pa intimidá mi, stòp mi. Ami no tin trabou, mi ta voluntario, mi no tin nada pa nan kita fo'i di mi, pasobra mi a pasa nan pa mi yunan, mi famianan, ke meni ami a pone un manera ku kasimente kiko nan hasi ku mi. Te, na e momento aki pió ainda, na e momento aki a wanneer su kaso, si, yu hende no ta konosé, ta konosí rònt mundu. I di mes e minister hulandes aña a kontestá pregunta pasobra nos a tin un konferensha na Europa, na Azerbaijan, Baku, hasi un konferensha pa Boneiru dediká. Ke menen nos Boneiru su pala su aki awor ku na Nashonnan Uní Hulanda ta ta na a a wòrdu informá ku nos ta akinan ofisialmente ku nos ta trahando ke menen e koke no ta skondí na Boneiru mas ke menen ami no tin miedu pasobra bo a logra yega ku Boneiru su lucha kaminda e ta algu ku niun hende no por bisa nan sa mas i kiko ta e problema i ki ta e solushon. Ke men di nos a pasa dor di dje. Kon ku a pasa mi awe òf mañan ami no tin problema pasobra e lucha a yega kaminda ku e solushon ta ei pa Boneiru. E speransa ta ei ainda ku Nashonnan Uní por hasi un kambio ku e bonerianonan polítiko por haña e forsa bèk di tuma desishon riba nan pais? Sí, esei ta e speransa, esei loke nos a lucha p'e, esei nos ta luchando p'e, pa esei ta e e meta final, pa nos haña nos poder bèk, kaminda boneriano, e lidernan boneriano, huntu ku e pueblo boneriano, huntu ku organisashonnan boneriano, por sali na defensa i bienestar di e boneriano na promé lugá. No tin nada kontra niun otro hende den mundu, ni nashon, pero esei ta derecho di kada hende, kada pueblo, pa den su kas e tin ku bisa. Abo imaginá ku e tardi bo yega bo kas, bo besiña ta den bo kas, a bisa ku tin bo pòtmoni, a bisa bo ki bo tin hasi, ki bo por hasi. No, yu hende na mundu no P'esei Aruba a kanda e kaminda pasobra e ke traha ku su rumannan, pero e ke disidí su mes kas. Esei ta derecho di tur hende na mundu. Esei ta nos derecho na Boneiru tambe, esei nos ta lucha p'e, esei speransa ta mas alto ku nunka. Enkele si mi no hasi nada, si si mi kasá, nos lo a kaba na Boneiru sin hende lo ta ni sa de koke. Pero den momento aki nos ta seka seka, pasobra den momento aki tin paisnan trahando pa nos, na Nashonnan Uní, pa logra esaki pa nos. Awor, e mensahe ta pa Aruba habri su wowonan. Vooral e generashon nobo ku no sa historia. Sigur, yuda nan konta nan over di Betico, konta nan over di e lucha promé, konta nan nan historia, buska e. Bo por bisa práktikamente ku Hulanda kier hasi un sklavitut moderno bèk den un sistema nobo. Si, te sa e ta hasi. Si, ora ku kita bo poder di disidí den un isla, asi e via kontrolá bo presupuesto, kontrolá bo hustisia, pone leynan. Esey ta asina e hacié modernamente, anto esey abo traha mata bo Cuba, pero na final bo bo aspira bo mes futuro, bo bo logra cu nan, pasobra nan tin otro plan pa bo cu nan pusha bo den, anto hendenan cu ta strobando nan ta kita nan for e caminda, lidernan cu tin un tiki bos nan nan draai nan volume bahe of nan displacé of nan kita nan. E lidernan cu mira cu a papia grita duro ey pasobra nan ke nan aynan pa zorg pa cana nan caminda. Esei ta e strategia la bo usa den nos ku nos semper. Anto nos no ta realisando esei. Sí, ser alerta, no bai tras di notisianan di Boneiru, ku manera mi nan puntra hendenan ku a biba na Boneiru mes, no puntra esunnan ku nan a emigrá duna trabou na Boneiru awe. Pasobra esunnan ei nan a trese na Boneiru pa yuda saka desinformashon di Boneiru, pa nan a duna tur kos na nan fabor, pero e boneiano mes ku a perdiendo su tur kosnan, eseinan Nan bos ta silenciá. Es pa nan nos a papiando, pa nan nos a luchando, paso nos futuro generacionnan tin derecho ahí, nan a nace cuné, nos tin duna nan bek.